Tili pa Mzimba Tally Center. Ah, kuli bwanji ku Mzimba Tally Center? Kuno kuli bwino kaya kumeneko. Ah, ifenso chimodzimodzi mumveka kuti tulolamba kale kulengeza m'maso. Ndimati ndinena ine kuti Betha wafowoka nkwabwino. Auzeni Zili kufoka tikulimbikirabe. Auzeni akupaseni kakumbucha olo kayese ndilipira. Kulimbika mphamvu. Eh, ndilipira osadandaula. Betha, tifotokozere zimene uli nazo kuti Amalawi amve. Chabwino, pa Mzimba Tally Center pakanali pano talandirako zotsatira za ma constituency awiri pa ma constituency 13. Koma zimene tingapatsa Malawi pakadali pano ndi zotsatira za Mzimba Perekezi. Zimene zili zosatsimikizika chifukwa amatsimikiza ndi a MEC. Nde za mtsogoleri wa dziko zili motere: Atupele Muluzi wapeza mavoti okwana 200 205, ameneyo ndi wa UDF, ndipo Joyce Banda wa PP 1027, Thokozani Banda amene ali wa independent 117, Akweme Bandawe amene ali wa Triple A 221, a Lazarus Chakwera amene ali a MCP 5099, Kamuzu Chibambo a Petra 81 votes, James Chilungo amene ali a independent 29 votes, Felix Chipochola amene ali wa independent 44 votes, Dalitso Kabambe UTM 1877, Peter Mutharika DPP 9263, ndipo Phunziro Mvula amene alinso independent 237, Frank Mwenefumbo NDP apeza mavoti okwanira 11, Kondwani Nankhumwa PDP apeza mavoti okwanira 40, a Jordan Sauti a DPP apeza mavoti okwanira 13, ndipo a Smart Kwira a independent apeza mavoti okwanira 7, a Tobias Milward amene ali independent apeza mavoti okwanira 20, ndipo a Michael Usi amene ali chipani cha Odya Zake apeza mavoti okwanira 110. Amene analembetsa pa kaundula wa uperekezi analipo okwanira 26,140, ndipo amene anakwanitsa kuvota ndi 18,691. Kuperekezi komweko zotsatira zosatsimikizika za aphungu a nyumba ya malamulo tili ndi a Jacob Hara amene ndi a chipani cha MCP apeza mavoti okwanira 4211, Chimwemwe Magawa amene ali a UTM apeza mavoti okwanira 968, Emmanuel Manda amene ali independent apeza mavoti okwanira 1134, ndipo Humphrey Munthali amene ali chipani cha DPP apeza mavoti okwanira 3848, ndipo a David Kondopera Nyirenda amene ali a PDP apeza mavoti okwanira 308, Isaac Isaiah Zwide Nyumayo apeza mavoti okwanira 600 amene ali chipani cha FP, ndipo Ulunji Fikani Nyirenda apeza mavoti okwanira 4322. Nde titha kunena kuti pamavoti osatsimikizika amenewa, amene akutsogola ku phungu wa nyumba ya malamulo ndi a Fikani Ulunji Nyirenda. Chabwino, mwamaliza? E, atamaliza. Mwina atangofotokozanso Betha kuti kumbali ya mtsogoleri wa dziko akutsogola ndani komanso kumbali ya aphungu. Kumbali ya mtsogoleri wa dziko pakadali pano amene akutsogola ndi Arthur Peter Mutharika ndi mavoti okwanira 9253. Ndipo ku phungu wa nyumba ya malamulo amene akutsogola pakadali pano ndi Fikani Ulunji Nyirenda ndi mavoti okwanira 4222. Chabwino, inu simukatero mukugona pa Tally Center pompo? Eh, alikhalepo mpano ndithu. Simandiuza kuti ndimwe komputa. Eh, auzeni kuti muli pa bill ya ine. Akanangopeza kati ine ndi kumpoto tu. Yaya, ukutentha. Ndikamapeza kachani? Ati kati ndeni manena tikukutentha. Yeah, kumpoto side uri kutentha kapena kuzizira nthawi, anytime, anything, anytime it goes. Tathokoza kwambiri, Betha. Pakakhala zina tikhalenso tikulumikizana. Zikomo kwambiri. Apa, oh, Mtolankhani wathu Betha kuchokera ku Mzimba. Apa tili ndi mtolankhani wathu Rebecca Chimjeka Matemba. Zinthu izi tidzinena bwinobwino. My terms. Ine pano. Zabwino. Zabwino, tikakumeneko. Zosamba. Inde. Ya, ichi chili m'manja mwanu chinthuchi. Koma mwaswera bwanji? Tiyambe pamenepo. Ah, taswera bwino, koma omwe wongodikirira ma results wa kuti kubwera pang'ono pang'ono, komano ayi, ndithu zikuyenda pang'ono pang'ono choncho. Mukati pang'ono pang'ono, mavuto ndi a network omwewa amene tikumva kuchokera mmadera ena ndi enawa, kapena kumene koma kumana ndi zina? Network yomweyo, chifukwa panopo tili pa makamaka pa Kamuzu Institute of Sports, pamene pali main tally center ya ma constituency a muLilongwe. So ehe. Chabwino, tifotokozereni zimene muli nazo. Zomwe ndili nazo zonena kuti panopo pali pamene akubwera ma results ama constituency 12. So panakali pano yabwera imodzi imene ndi constituency ya Nankhaka Ward. Anthu amene analembetsa pamenepa ndi ndi okwana 26,981. Mavoti amene anavotedwa anali 19,967, ndipo ma null and void anali okwana 450. Mavoti onse amene aponyedwa ni 20,417. Ndiye pajano zotsatira zimene mavoti wasanatsimikizike mkeni, komano ma official results akuonetsa kunena kuti pa constituency imeneyi amaliza kuwerenga, ndipo mwina President Joyce Banda amene ali wa PP wapeza mavoti 102, Thokozani Manyika Banda a independent amene wapeza 14, aKwame Bandawe a AAA apeza mavoti 38, Lazarus McCarthy Chakwera wa MCP wapeza mavoti 7014, Kamuzu Chiwambo amene wanda aPetra apeza mavoti 19, Adri Chilungo wa independent amene wapeza mavoti 8, ndipo Cosmas Felix Chipochula amene independent wapeza mavoti 11, Dalitso Kabambe wa UTM wapeza mavoti 3266, ndipo Atupele Austin Muluzi wa UDF wapeza mavoti 124. Asa Peter Mutharika ndi amene watsogola pa constituency imeneyi, wapeza mavoti 9135, ndipo Phunziro Mvula amene wa independent apeza mavoti 18, Frank Mwenefumbo wa NDP wapeza mavoti 4, Kondwani Nankhumwa wa PDP mavoti 13, a Jordan Sauti a PCP apeza mavoti awiri, Martin Mulumbe Swira amene wa independent mavoti 13, ndipo a Tobias Biwadi apeza mavoti 15, Michael Bizwick Usi odya zake amene wapeza mavoti 171. Lero apapa tikupita kwa ama aphungu amene ana amavotedwa pamalo pamenepa, amene wa Alfred Gia iMCP apeza mavoti 5860, ndipo Mike Tembo amene oyima paokha apeza mavoti 4000 4438 and amene ndi independent. APatricia Wiskes omwe amayimira DPP amene waone kuti atsogola kwambiri apeza mavoti 6582, ndipo Grace Thiba amene oyima payekha wapeza mavoti 350. Andikuzali Tete Makhumula amene wa NDP apeza mavoti 65. Athoko Kamangadati a UTM apeza mavoti 2522, ndipo a Ale Chikaluma NC apeza mavoti 246. Izi ndizotsatira zomwe awerenga ndipo abweretsa pano pa tally center, ndipo azitula kwa a presiding officer akumalo kuno. Chabwino, Rebecca, mwina nkutheka ena akungotipeza kumene pano pakanema, pa wireless komanso pa tsamba la mchezo lathu. Mwina kungofotokoza briefly amene akutsogola kumbali ya mtsogoleri ngakhalenso phungu. Phungu, monga ndanena kale, ndi a Patricia Wiskes amene ndi achipani cha DPP omwe apeza mavoti 6582. Ndipo mavoti a mtsogoleri amene akutsogola mano ndi Arthur Peter Mutharika amene watsogola ndi mavoti 9135. Tikumbutseni constituency ija kapena mwina malo amene muli. Ndi kunoko, ndi ku Kamuzu Institute of Sports kumene ndi main tally center ya district ya Lilongwe. Mavoti onse a mtawuni muno akumafikira kumene, zotsatira zake zikumafika kuno, ndi zikafika kunoko ndi pamene azitumiza ku tally center kumene ku BICC. Tathokoza kwambiri, Rebecca Chimjeka Matemba. Tikhalenso tikulumikizana nthawi ina. Zikomo kwambiri. Zikomo. Rebecca Chimjeka Matemba, mmodzi mwa atolankhani athu ameneyu ali mu mzinda wa Lilongwe. Tili ndi Patrick pa line apa. Patrick, ukutimva? Ah, ndikuva. Ah, madala yangu, ndikuvani. Ah, kumeneko. Zafika pa madala? Kuti anthu andipasa mumbi. Mzinda bwanji uli pano? Kodi anthu amakuwuzani kuti ndili ndi zaka zochuluka bwanji? Besi, kodi besi inu mfuno ndi besi, eh? Anaona kuti ndinu gogo wina wake. Mwaona anyamata awo kuti sakundiyankhula bwino, Patrick, faja inu. Ah, anthu sinanga akumvera pa wireless ndi akudabwa nazo kuti ndazibambo kapena zikhala bwanji. Ine ndakuzani muchopetse besi, taonanapo, eh? Koma muli bwanji kumeneko? Ah, kuno ife tili bwino. Ah, ndipo pakadali panopa, ah, ndingofuna ndawuze amene akumva, akutimvera pa nthawi ino imene kuti tadza nazo za zovoti, makamaka mavoti Zotsatira zosatsimikizika. Awiri zosatsimikizika zimenezi. Za ma constituency awiri mwati? Eh, ndi choncho ndithu. Nde ndifuna tiapase chithunzithunzi mmene ndikamba pano, ndikuti apa kuwerengera kwinanso, tinene kuti kuwulutsa kuli mkati pakadali panopa. Nde ndichita mwachangu kwambiri ncholinga chona kuti ndikakhale nawo, ndikamve nawo kuti kodi atitengeranso zotani amene akuwulutsa pakadali panowa. Chitani mwachangu. Papa mwachangu kwambiri. Ndingofuna ndapase chithunzithunzi omvera komanso amene akuonera kunena kuti pa nthawi inoyi ndabwera ndi zo zimenezi, makamaka zotsatira za zisankho zimene zaponyedwa dzana lija koma nzosatsimikizika. Ili dera limene ndi la Mchinji South East ya, ndipo dera limeneli kuli motere. Tikuyamba ndi Akamuzu Chibambo. Awawa ndi apeza mavoti okwana 116. Adrio James Chilungo amene ali independent apeza mavoti 48. A Cosmas Felix apeza mavoti 36. Atupele Muluzi a UDF apeza mavoti okwana 129. A Lazarus Chakwera a MCP apeza mavoti okwana 16,462. Arthur Peter Mutharika a DPP apeza mavoti okwana 3701. Adaliso Kabambe a UTM apeza mavoti okwana 497. A Michael Usi Odya Zake amene wapeza mavoti okwana 29. A Joyce Banda a PP amene wapeza mavoti okwana 4068. Athokozani Banda amene ndi independent apeza mavoti okwana 147. Phunziro Vula amene ndi independent nawonso apeza mavoti okwana 24. A Frank Tupale Mwenefumbo NDP, achipani imene cha NDP, apeza mavoti okwana 17. Akondwani Nankhumwa amene ndi chipani cha PDP apeza mavoti okwana 48. A Jordan South awawa a PCP apeza mavoti okwana 18. A Smart Suwira awa ndi independent apeza mavoti okwana 8. A Milward Tobias a independent apezanso mavoti okwana 18. Mavoti onse amene anaponyedwa pa Posankha mtsogoleri anali okwana 23,102. Mavoti amene anatengedwa kuti awawa awonongedwa ndokwana 1309. Onse anthu amene amayenera kuponya voti pamalo amenewa anali okwana 33,041. Awo ndi amene anali atsogoleri amene amapikisana pa mpando wa utsogoleri. Nde chinthu chinanso chimene chikupereka chidwi kwambiri ndi zonena kuti dera limene ndili dera lija la nduna yoona zamalo, a Deus Gumba. Kumeneko nawonso amapikisana nawo pa mpando wa uphungu wa Nyumba ya Malamulo, ndipo umu ndimene zikuonekera pakadali pano. A Francis Banda amene ndi a UTM apeza mavoti okwana 502. A Deus Gumba amenewa ndi a MCP, omwenso ndi anduna azamalo, apeza mavoti okwana 10,801. A John Chifundo amenewa ndi oyima pokha, apeza mavoti 694. A John Malunga amenenso ndi oyima pokha apeza mavoti okwana 10,551. Mavoti amene anawerengedwa kunena kuti awawa awonongedwa, ndiwonongeka, analipo okwana 490. Mavoti onse amene anaponyedwa pa malopa ndi okwana 23,063. Anthu onse amene analembetsa pamalopa anali okwana 33,041. Tikatero ndipitenso dera lina limene ndadza nazonso zotsatira za dera limenelo. Patsopano ndabwera ku dera la Mchinji. Mwina mwake usadapita amene pona ngathe ungochita chindunji chonena kuti kumene tikuchoka constituency akutsogola pa mpando wa mtsogoleri wa dziko nkukhala yani, komanso phungu wa Nyumba ya Malamulo? Ya, so ku Mchinji South East amene akutsogola pa mpando wa mtsogoleri wa dziko ndi Lazarus Chakwera amene ali ndi 16,462, ndipo watsatirawo pamenepa ndi Peter Mutharika a DPP amene ali ndi mavoti okwana 3701. Pamene ku aphunguko? Kwa phunguku amene watenga ngati kuti dera limeneli, ndekuti apopa ndi amene ndi Deus Gumba, chifukwa ndi amene ali ndi mavoti okwana 10,801. Chabwino. Omwe owatsatira ndi a John Malunga amene ali ndi mavoti okwana 10,551. Mmene ndimene zikuonekera dera limeneli la Mchinji South East, koma ndi zosatsimikizika paja, tidikire kaye a MEC ndi amene amakhala ndi mphamvu yolamula kuti nzizoona kapena ayi. Titha kupita ku constituency inayo. Ndikachoka pamenepo ndipite ku constituency ina, Mchinji North East. Omuku zili motere: a Joyce Banda achipani cha PP apeza mavoti 159. Athokozani Banda amene andoyima paokha apeza mavoti okwana 163. A Kwame Bandawe aja a AAA apeza mavoti okwana 404. A Lazarus Chakwera achipani cha MCP apeza mavoti okwana 17,407. Akamuzu Chibambo a Petra apeza mavoti okwana 87. Adre James Chilungo a independent amene apeza mavoti okwana 37. Achivunjola Cosmas a independent apeza mavoti okwana 22. Adaliso Kabambe a UTM apeza mavoti okwana 317. Atupele Muluzi a UDF apeza mavoti okwana 147. A Professor Peter Mutharika apeza mavoti okwana 4686. Aphunziro Mvula a independent apeza mavoti okwana 13,000. A Frank Tumpale Mwenefumbo NDP apeza mavoti okwana 12. Akondwani Nankhumwa a PDP apeza mavoti okwana 17. A Said Jordan a PCP apeza mavoti okwana 5. A Smart Swira a independent apeza mavoti okwana 6. A Willard Tobias a independent apeza mavoti okwana 8. A Michael Usi aja Odya Zake apeza mavoti okwana 29. Mavoti onse amene anaponyedwa pamalopa anali okwana 23,519. Mavoti amene ananena kuti awawa awonongedwa ndipo sagwiritsidwe ntchito ndi mavoti okwana 833. Anthu onse amene analembetsa pa center imeneyi analipo okwana, makamaka constituency imeneyi, anali okwana 24,352. Ndikatero mundilole kuti ndibwerere mkati ndikatolerenso zina kuti tipitize kuwapatsira Malawi zomwe zikuchitika kuno kuMchinji. Patrick, tithokoze kwambiri, tikupanga release kuti ukapange zimenezo. Zikomo kwambiri. Zikomo. Apa tili ndi Netha. Netha, waswera bwanji? Ukundimva, Netha? Ndaswera bwino, kaya kumeneko mwaswera bwanji? Ayi, ife taswera bwino. Ndathokoza kwambiri. Akumbutsa Malawi kuti uli patipati komanso uli ndi zotani zoti utifotokozere. Achabwino, ine ndili pakati pa boma la Rumphi ndipo ndabweretsa zotsatira zosatsimikizika za aphungu a Nyumba ya Malamulo. Tangobwerezanso, uli patipati? Ndili pakati pa boma la Rumphi. Okay, chabwino, tifotokozere tsopano. Achabwino, ndabweretsa zotsatira zosatsimikizika makamaka za omwe amapikisana pa mpando wa phungu wa Nyumba ya Malamulo. Kotero anthu omwe analembetsa mkaundula wa voti ndi anthu okwana 24,383. Mavoti ovomerezedwa ndi okwana 16,673. Mavoti onse omwe avotedwa 16,821, komanso mavoti owonongeka ndokwana 148. Ndipo pakati pa boma la Rumphi pali aphungu 7 omwe amapikisana nawo pa mpando umenewu, makamaka aphungu 8. Ndipo zotsatira zili motere: Enoch Chakufa Chihana a chipani cha AFORD apeza mavoti okwana 6822. Luso Gondwe oyima pawokha apeza mavoti okwana 143. Linse Nkosi Kamwendo oyima pawokha apeza mavoti okwana 237. Amadeo Chidumba Mkandawire achipani cha MCP apeza mavoti okwana 2157. Amoya Walita Mkandawire oyima pawokha apeza mavoti okwana 2700 and 700 797. Amatthews Mtumbuka oyimira chipani cha UTM apeza mavoti okwana 3450. Ali Yagontha Munthali achipani cha DPP apeza mavoti 1020, komanso a Mavuto Nkhwazi achipani cha Odya Zake apeza mavoti okwana 47. Chabwino, Netha, ndekuti akutsogola ndi ndani kumeneko? Panopa titaonena kuti amene akutsogola ndi a Enoch Chakufa Chihana achipani cha AFORD. Chabwino, watipatsira zotsatira zosatsimikizika za phungu. Nanga kumbali ya mtsogoleri, kapena zimenezo sizilirede? Ya, kumbali ya mtsogoleri, kuchoka nthawi ya 9 koloko kufikira nthawi inoyi, pamalo pano pali vuto ndithu la kuvuta kwa kuthawathawa kwa network komanso kujama kwa makina olowetsera zotsatira zonse akaonkheka. Koma pakali pano anyamata ndithu akugwiragwirabe kuonetsetsa kuti zonse zikhale mchimake. Chabwino, tathokoza kwambiri, Netha ku Rumphi. Zikomo. Kuchoka kwa Netha tili ndi Falesi Nthambo, ndi choncho eti? Ine, ndi choncho. Paja muli pati pati, munthu amayi? Fetu tili pa Nkhata Bay boma, pa council ndithu, ndi kumene kuli district tally center. Kumene kutentha, kuzizira usiku uno? Ah, pakadali pano tinene kuti ayi, kuli kamphepo ndithu, pasiyana ndi mmene kunalili masana kumatentha. Ah, chabwino, bwino ake mayenda mmajuzi ka. Chabwino, mwatibweresera zotani? Iya, zimene ndakubweretserani ndikuti pamalo pano pa district tally center, pakadali pano talandira zotsatira zosatsimikizika kuchoka kuma constituency atatu. Pakanali pano tili ndi constituency ya Mpamba, Nkhata Bay Central komanso Nkhata Bay South. Mwina chinanso ndichokuti zonkheserazi olo zimene kuti ma constituency anayamba kubweretsa zotsatira nthawi ya 8 o'clock. Kuchoka masana mamawa kuseku anali zoti adakali kuma constituency tally center, koma pomwe nthawi imati 8 o'clock anali zoti ayamba ndithu kufika pano pa district tally center. Ndipo apapa tiyambe mwina ndi Mpamba, kuti kuMpamba constituency zayenda motani. Tiyamba mwina ndi mtsogoleri kuti zayenda bwanji. Poyamba tiyambe nda Joyce Banda omwe apeza mavoti 726. Thokozani Banda, independent, apeza mavoti 50. Akwamwe Bandawe apeza mavoti 55. Lazarus Chakwera apeza mavoti 1916. Kamuzu Chiwambo apetro apeza mavoti 39. James Chirungo wa independent wapeza mavoti 13. Cosmas Chipochola apeza mavoti 29. Daliso Kabambe apeza mavoti 726. Atupele Muluzi apeza mavoti 149. Peter Mutharika apeza mavoti 7764. Phunziro Mvula wa independent wapeza mavoti 20. Frank Mwenefumbo wapeza mavoti 8. Kondwani Nankhumwa wapeza mavoti 6. Jordan Sauti wapeza mavoti 3. Smart Swila wapeza mavoti 3. Tobias Milward wapeza mavoti 2. Michael Usi wapeza mavoti 95. Ndipo atawonkhetsera zonse, number of total valid votes zinapezeka zoti anali 11,603. Mavoti owonongeka anali 303. Total number of votes inali 11,906, ndipo omwe anapanga register pa Mpamba constituency anali anthu 17,280. Tilowere mwina ku parliamentary, unofficial parliamentary results. Zikuonetsa kuti achione Julius Mwase a DPP ali ndi mavoti 3685. Kasambala Sylvester Chigawani wa PP ali ndi mavoti 111. Katete David Brown wa AFORD ali ndi mavoti 248. Mtambalika Jacob ali ndi mavoti 6871. Mwale Simon Stephen wa Freedom Party ali ndi mavoti 79. Mwenda Nancy Kalisuwa wa Odya Zake ali ndi 88 votes. Pamenepa zikuonetsa kuti akutsogola ndi wa independent amene ali ndi mavoti 6871. Imeneyi inali Mpamba constituency. Tikati tilowere ku zotsatira zosatsimikizika za Nkhata Bay South, kumeneko angotipasa kaye za mtsogoleri wa dziko. Pakadali pano sanatipase kuti za phungu zikuyenda bwanji. Ndipo za mtsogoleri wa dziko zikuyenda motere: a Joyce Banda apeza mavoti 873, Athokozani Banda apeza mavoti 81, Akwame Bandawe apeza mavoti 107, Chakwera Lazarus apeza mavoti 3142, Kamuzu Chiwambo apeza mavoti 54, Cosmas Chipochola apeza mavoti 33, Chilungo Adil apeza mavoti 22, Kabambe Daliso apeza mavoti 1364, Atupele Muluzi wapeza mavoti 136, Peter Mutharika wapeza mavoti 6247, Phunziro Mvula wapeza mavoti 18, Mwenefumbo Frank mavoti 18, Kondwani Nankhumwa wapeza mavoti 9, Sauti Jordan wapeza mavoti 11, Swila Smart wapeza mavoti 4, Tobias Milward wapeza mavoti 9, Michael Usi wapeza mavoti 98. Ndipo kumeneki total valid votes inali 11,226, mavoti wonongeka 414, ndipo anthu omwe analembetsa pamalopa ndi 12,640. Imeneyi ndithu inali Nkhata Bay South. Momwe ndanenera muja kuti angotipasa za mtsogoleri wa dziko, sanatipase za phungu. Ndi apapa tilowere ku Nkhata Bay Central. Nkhata Bay Central, za mtsogoleri wa dziko zayenda motere: Joyce Banda apeza mavoti 502, Banda Thokozani apeza mavoti 47, Kwame Bandawe apeza mavoti 57, Chakwera Lazarus apeza mavoti 3609, Chiwambo Kamuzu apeza mavoti 34, Chilungo Adil James wapeza mavoti 14, Chipochola Cosmas Felix apeza mavoti 11, Kabambe Daliso wa UTM wapeza mavoti 1121, Mluzi Atupele apeza mavoti 192, Mutharika Arthur apeza mavoti 7926, Mvula Phunziro apeza mavoti 14, Mwenefumbo Frank apeza mavoti 8, Nankhumwa Kondwani mavoti 22, Sauti Jordan mavoti 2, Swila Smart apeza mavoti voti imodzi, Tobias Milward mavoti 6, Usi Michael Bizwick apeza mavoti 85. Ndipo kumeneku total valid votes anali 13,651. Total number of valid votes, awa ndi mavoti owonongeka, anali 316. Total number of votes inali 13,900. 67. Kumeneko anthu omwe analembetsa anali 21,115. Izizi ndi zotsatira zosatsimikizika za Nkhata Bay Central. Tikalowera ku phungu, zikuyenda motere. Changa Ian Kaunda, MCP, anapeza mavoti 2535. Manda Lasio a UTM anapeza 495. Muhoni Lafo Joseph anapeza mavoti 5365. Mwafulirwa Patrick Kadango anapeza mavoti 67, ndipo Simon Vua Kaunda anapeza mavoti 5369, zimene zikuonetsa kuti zotsatira zosatsimikizika amene akusogola ndi Simon Vua Kaunda, zimene zikuonetseratu kuti pa Nkhata Bay Central panali competition yayikulu, chifukwa tikati tione kuti amasiyana motani pakati pa iwo ndi wachiwiri wawo, akusiyana chabe mavoti 4. Zimene ndithu zikuchita kuoneseratu kuti panali competition yayikulu. Mwina nditha kuthera pompo pa nthawi ino. Oh, chabwino. Titine kuti pasala mwina mwake ma constituency angati kuti mukhale kuti mukukongola? Pakadali pano pasala ma constituency atatu omwe sanafike, komwe omwe afika ndi atatu omwe ndatchula apapo. Kumene ku at least network zikulongosoka? Kunoko mwina network pakadali pano omwe ali apapa zikutheka ndithu, koma mwinanso chimene chachedwetsa kuti tifike mpaka nthawi zino ndi nkhani yomweyo ya network. Madera ena amakanika kutumiza mwina ma results ku district tally center, ngati chimene ku nkhani ya ku Chinthechi, Nkhata Bay Chinthechi constituency, ameneyo ndithu sanafike mpaka na panopa. Iwo titafunsa kuti chavuta ndi chani, kuti ayi, nkhani yavuta kwambiri ndi ya network. Mwinanso ena akutali, especially kuNkhata Bay North, ina ndi mayendedwe, ngati kusisa amagwiritsa ntchito boti. Zimenezo ndi zimenezo zapangisa kuti mwina kumeneko achedwe. Chabwino. Kupatula za network, zilipo zina zobetchera zimene mukumana nazo meneko ngati? Pakadali pano tisaname ndithu, iya, vuto lalikulu lakula kuno ndi network yomwe mwina ndi mayendedwe kwa anzathu ochokera ku Nkhata Bay North. Chabwino, tikusiyeni, Fares. I'm moved to believe nene kuti mukadalibe pamenepo mpaka na muchezera ndithu. Ifetu ndithu tilipo mpano kuteteza voti, kuonetsetsa kuti Amalawi amve zenizeni kuchokera kwa ife kuno Nkhata. Ndathokoza kwambiri, Fares. Zikomo kwambiri. Zikomo. Mtolankhani wathu ochokera ku Nkhata Bay amenepo tifotokozera za zotsatira zosatsimikizika mmene zikufikira tally center yakumeneko. Ndi mmene timafotokozera muja kunena kuti Amalawi Electoral Commission ndi amene atsimikize kuti zimene atifotokozerazo ndizo zoona zake zenizeni. Chabwino, tili ndi mtolankhani wathu wina ameneyu ndi Innocent. Innocent, waswera bwanji? Ine ndaswera bwino, Athabi komanso Yankho. Mukumveka somwa mphamvu kwambiri. Koditu ndanyamata mphamvu kwambiri. Ayi, tathokoza. Sure. Uli chapatipati, Innocent, madzulo ano, kapena Ah, tinene kuti panopa kummawa kuno? Ndikuyankhulira pa office ya bwana mkubwa wa boma lino la Nkhotakota, pamene pakhazikitsidwa kuti ikhale district tally center. Komano ndimafuna ndipereke zotsatira za chisankho chomwe chachitika ku Nkhotakota Chia constituency. Komano pachitika nkhani ziwiri zomwe ndimafuna nditacheza ndi mkulu wa bungwe la MEC boma lino la Nkhotakota kuti mwina azitambasule, kuti mwina zitithandizirenso kuti tipereke zotsatira zimenezo, kutengera kuti panopa ndikukamba panopa ndi kuti ma monitors omwe anakhazikitsidwa kuti aonerere kufika kwa zotsatira za zisankho zimene anthu amaponya akana kuti sangathe kuzigwira nawo zotsatira za Nkhotakota Chia constituency, chisankho chimene chaponyedwacho, kutengera kuti mapepala ena omwe afika akuti ndi osakwanira, komanso ena ndi zosasayinira ndi ma monitors amene ali pa ground. So panopa ndinali naye district elections officer, komano chifukwa kwafika galimoto imene yafika yanyamula zisankho zimene zinaponyedwa ku Nkhotakota Dwangwa constituency, ndi apo akulandira galimoto imeneyo, koma ananiuza kuti mwina after 4 minutes afikanso kuti tiyankhulane kuti akwanise kuyankha zinthu zimene zachitika, chifukwa tikukamba panopa anthu akudikira kuti chingachitike ndi chiyani, chifukwa ma monitors amene ali kuno akana kuti sangazigwire zimene zotsatira za Nkhotakota Chia constituency, kutsatira kuti akuti mapepala amene afikawo akuti akuwakayikitsa kwambiri. Oh, chabwino. Koma tili ndi zotsatira za constituency ina ngati tikuyembekezera a in charge? Panopa zotsatira palibe. Zimene ndanena kuti pali ma issues angapo ena awatambasule, chifukwa zikusonyeza kuti pali malo ena akuti network yavuta. Chimene apanga chiganizo ndi chakuti ana inu tiye tonse tigone, kukacha tiyambenso kuona system kuti mwina network itivomera timalizitse, then kenako tizipitalenso ku district tally center. Pali malo ena akuti Kumene kuka kuti a constituency returning officer zikusonyeza kuti adwalika. Sitikudziwa ndi nthenda yanji imene yawagwira mwina usiku uno. Pazifukwa zimenezo zapangitsanso kuti alepherenso kubweza zotsatira ku district tally center. Chabwino, Innocent, tikuyika on standby, usadule foniyo. Tilinso ndi Innocent Kalikokha penapa inu mukuyembekezera a in charge kumeneko. Ah, chabwino, Innocent, ukutimva? Yes, Yankho, ndikukumva ndili. Muli bwino koma? Ifeto kuno tili bwino kwambiri. Kaya iwe kumeneko ndi atali ndi bwanji? Ukumveka mwamphamvu tu, Innocent. Kwambiri, ngakhale tsiku lonse tinandithera pa malo amenewa amene akulandirira zotsatira za ma constituency onse. Ndikhulupirira kuti uli kuNsanje. Yes, sitikuonetsabe kutopa ifeyo. Cholinga chathu ndikuti tiafotokozera Malawi kuti zikuyenda bwanji. Ya, ntchito ndi imeneyo. Ndithu diru. So papa ndili pa school ya Nsanje Secondary kumeneku, monga mene ndanenera kuti akulandira ndi center, makamaka ndi district tally center. Panopa kwangofika zotsatira za ku Nsanje Central constituency, ndipo mwammangu zotsatira zimenezi za mtsogoleri wa dziko lino, makamaka za mtsogoleri wa dziko, zayenda motere: Joyce Banda a Peoples apeza 136 votes, Thokozani Manyika Banda apeza 56, Akwame Bandawe a AAA apeza 122 votes, Lazarus Chakwera a MCP apeza 5114, Kamuzu Chiwambo a Petra apeza 45 votes, James Chilungo oyima pawokha apeza 28, Felix Chipojola oyima pawokhanso apeza 30, Dalitso Kabambe a UTM apeza 261 votes, Atupele Muluzi a UDF apeza 209 votes, Peter Mutharika a DPP apeza 12 12,703 votes, Phunziro Mvula oyima pawokha apeza 52 votes, Frank Mwenifumbo a NDP apeza 28 votes, Kondwani Nankhumwa a PDP apeza 13 votes, Jordan Sauti a PCP apeza 6 votes, Smart Swila oyima pawokha apeza 16, Milward Tobias oyima pawokhanso apeza 8 votes, Michael Usi Odya Zake Alibe Mulandu apeza 19. Tsopano tikupatsireni zotsatira zosatsimikizika za phungu kumeneku. Kunali anthu 6 amene amapikisana pa mpando umenewu, ndipo zotsatira zayenda motere: Irene Vicente a PP apeza 172 votes, a Bizwick Hastings Mapundi a UTM apeza 529 votes, Anthony Malunga oyima pawokha apeza 1505 votes, Francis Kasaira a DPP apeza 11478 votes, Kafandikhale Mandevana a MCP apeza 5211 votes, komanso a Maria Maulidi oyima pawokha apeza 183 votes. Zateremu pa makamaka pamene papa zotsatira za phungu zosatsimikizika zikuonetsa kuti Francis Kasaira ndi amene atsogola kumeneko ndi mavoto okwana 11478, ndipo watsatira Kafandikhale Mandevana a MCP apeza 5211. Kumbali ya mtsogoleri, Innocent, akutsogola ndi ndani? Kumbali ya mtsogoleri, kumene wakutsogola ndi Peter Mutharika a DPP ndi mavoto okwana 12703 votes, ndipo watsatira ndi Lazarus Chakwera a MCP ndi mavoto okwana 5114 votes. Ayi, tathokoza kwambiri, Innocent. Kumeneko munakumanako ndi mavuto okhudzana ndi network? Kunoko monga mene ndanenera kuti ndi ma constituency mana 5, so ndakhala ndili pa district tally center kuchokera ku kummawa, makamaka kuchokera chamma 5 kufikira no chamma 10, kumene kumafika zotsatira zimenezi za Nsanje Central. Ndikhoza kunena kuti pamalo amenewa pangofika zotsatira za constituency imodzi, zimene zikutanthauza kuti kwatsala ma constituency ena okwana 4. So ndiyesa kuti zonse zikayenda bwino lomwe, ndikuti tikhale tikumaliza mawa, ndikuti atitsimikizira choncho akuluakulu amene akuyang'anira chisankho mboma lino. Vuto lalikulu ndi nkhani ya network. Zimavuta kuti azikwanitsa kutsatira, so iwo anaona kuti ntchito yonseyi imayenera kuti ziyende moteromo kuti zitheke, alowetse ndi makina aja amene akugwiritsa ntchito asana zibweretse ku district tally center. So ndi mmene zayendera kunoko ku Nsanje. Ndithu ndithu, yankho. Chabwino, mukhalanso mchina chatsopano, tibwerenso nanunso kuti mutifotokozere. Chabwino. Zikomo, zikomo, Innocent kuchokera ku Msanje. Innocent winaye wabweranso kachikena. Ndiyesa bwana mkubwa aja atigawirano nthawi. Yes, yankho, ndikukumva. Over to you. Munafotokoza kuti mmafuna mucheze ndi bwana mkubwa pa tally center. Ya, ndimafuna ndicheze ndithu ndi yemwe akuyendetsa zisankhozi mboma la Nkhotakota, district elections officer, amene ndi a Nixon Chimangeni. Ndikulandireni, tatifotokozereni kufikira panopa mwina ma results omwe afika mkatimu, mwina ndi a Nkhotakota Liwalazi, mwina ena ndamene akufika kumene wa Nkhotakota Dwangwa, koma tikumvetsedwa kuti pali ma results ena omwe mwina mkatimu angoyima, ma results a Nkhotakota Chiya. Mwina tatifotokozera zili bwanji, chachitika ndi chani kwenikweni? Zikomo kwambiri. Chimene chachitika, ndionena kuti ma results awa sakupanga tally bwinobwino. Innocent, mwina mutayandika nako fuka sakumveka bwinobwino. Yes, pamene bwana. Chimene chitikwanisa kuti ma results amenewa sakupanga tally bwinobwino, we received a complaint from one of the monitors amene akunena kuti si zimene iwo alandira, komanso zimene timafotokoza ifezo nzosasayinira ngati iwo ma monitor. So takhala kwa nthawi, anayitanitsa monitor amene adasayinirayo, chifukwa ma monitor amene ali kuno ku tally center ndi ena, ndiye anayitanitsa monitor amene adasayinirayo kuti abweretse zimene iye akuzidziwa, ngakhale kuti tikuonanso kunena kuti monitor so enanso anadzadandaulaso zokhudzana ndi ma figure omwewo, kunena kuti figure yawo ikuchepa kwambiri kusiyana ni figure imene iwo akuidziwa ya 15,000. So imakhala ngati kuti ikubwera mwina ndi imafika pa 12,000. Awo anali a chipani cha MCP. So takhala kuti tione zimene ma monitor enawo asayinira kuti tipange compare ndi zimene ifeyo talandira. Ndiye chifukwa chimenechi Nkhotakota Chiya yayimitsidwa kaye. Pano tikuyamba kupanga za Nkhotakota Luangwa. Mwina musanapitirire, mudafunsa constituency returning officer zokhudza ma results amene alilimo, mwina kumapezeka kuti akuchepa, ena akuchulukirapo, akuti chachitika ndi chani? Anali pa ground iwo, akuti chachitika ndi chani? Iwo amafotokoza kunena kuti amangotenga za scanned document kumayika pa result sheet. Komano chimene ndikuganizira kwambiri ineyo, ndikutenga ngati kuti mwina potenga ma results aja kuchokera pa scanned document kupitisa pa result sheet, sanachite verify koyambirira, anangotenga zimene zimene zililizo, zimene zililimo nkukopera. So kuvuta kwenikweni ngati kuti sanachite verify asanalembe. Tikuyamba panopa kwayimbidwa foni kuti monitor amene anali pa ground, amene waonera zimene zikuchitika, abwere usiku uno. Mwina akapanda kubwera, chitachitika ndi chani kwenikweni? Ah, ifeyo ntchito yathu kwambiri yoonetsetsa kuti zimene tikupanga, tikupanga poyera komanso zovomerezeka ndi wina aliyense. So mmene iwowo anaziyimitsa choncho kuti mpaka na monitor wawo abwere, ifeyo tinenera kuti tivomereze kuti mpaka monitor wawo abwere, tidzachite compare ndi zathuzo. So mmene tingachitire compare ndi zathuzo, mwina pamene tikhoza kukhala ndi chitsogozo chenicheni. Mwina yankho komanso tabi ndikukhala ndi funso, mwina ndisanapite ku issue ina, kwa abwana. Ah, ayi, ayi, tapitani ku issue inayo. Tatifotokozereni, tikukamba panopa malizatiso ochoka ku Nkhotakota Central Constituency mpaka pano sanafike.